pas koi mang dong si jut ko lapen jai katha dong si ahok pe lidar ko le alang tum claim lape EPSL si long claim lape lidar tum to mane bang si yang chok lu ke jel pe pa jok dia par alang tum so mai ni bolon ami si Kamsong sing siapa long kedo antong si kopine alang personel ada ke dulu polis atau nang noi ora pun nek lo laso farmang sederhana kubi logon bukan dia ante antong si komalo EPSL sila ke spok personel lamdai sarpo ini yang isi atong long ke lamdai sarpo ke budak ke kote tok mo sasong jangan long dokok kapajok dia farmang les dharna gitu kan gitu. Uri election nanti kamu. Tidak tang MC election ke lagi illegal. Uri election nanti itu. Tapi dharna gitu tahu mantu loh. Pu raju kiso ke hai. MC pu mandatan semete ngalo. Gubernur anglo, chief minister anglo. Lasopi chairman ke mana ini pak nomination piye. Election dulu chairman mandat pi. Langsung aku CM election dulu, non itu macam hon, doktor program nongam, CM aku sepan nomination jok elu, jok pen election ka dulu, uncontest tu, CM mandar api sih, re-election dulu naik tu, pilih nanti dua masa malam. Kardom, karbing lora datum, pini nilai EPSL General Secretary hoi pen live bang nang kau kat bang lah lo, cedam tang patumi dik la solom dipu Atal Bihari Vajpayee Bhavan long BJP atum mass joining program ka pedo unahut MP Horen Singh Be pen alang li kaning je la hello ang tong ti kathar jel jang chok jai kathar thang dak lem nun dede la pen ka dharna ta me pado dede pu Horen Singh Be MP akhai lang li kaning je la ke non ta alang ke MP a ot kalipini lo ke lam kaning je अरे APHL सी तुमको PC क्लेम नंगजी मा को PC को नासी दाम नहीं मा मात फंसे चिंकी नंगजी मा बेल को मेंटू सी नंगजी मा लाहाय अपोर आदिम लाहाय के तुमके थांजिया का मसे बेलो who is MP Horen Singh Be to dictate us what to do and what not to do lasi alang li fan ni tum non karju kang tung mangela hello alang li non Delhi dam si alang li ke hemprek se hangdam nahi polo apa ngalang lige tum kisung farman si alang lige chesong nahi polo cedan nahi polo seta non bangke EPHL si tum lasom si claim nahi lasom si ningje nahi lasom si chu nahi lasom si ju nahi lasom si do nahi pu alam ka ningje nahi bang kali mati alang ke lasi la puson la alam ka ningje ke lage hadi la ke rara tum nang ingnek ne me la pen ke rara tum koson ho mane ekdom rara tum hadi ke lang dun ta mane therak dun thume me la puson side yu alam angke lasi itu malidar EPHL si long alidar ku PC claim nahi ma lapen ke komar phansi pajok nahi ma konat si dam nahi ma lakeni tum ci chini lo nangli nang thanun ya kam ave lapen ni tum sikai si nang chuang he aku nang ki pije kam ta ve tum phan lasi nangli kam nangli che claim pa menon nangli dakar biang long doret ke chok chelu nangli Delhi che damra nangli hala parliament long le nangli hala dak le nangli lam ning je dunu dak EPHL si tuman ka phere a joini la pu ning je thap ning je pruder ke la ke nohok ta le lo sila anthan mesi pini rara phan nili pachiningang tung la lo nangli tum karbiang long rat tum la non ke dobom alida ratum kaninje thap kaninje pru alam la pen kala hai public long kan ke soi thap alam ang nangli tum arju deri la pen kala tum le tum hanang ki rule nahi gali la tum le tum han nang ke than nahi tum gali itum asong itum methang problem ke tum che solve thek la pen ke ili tum kupi si claim nahi bang ke nili tum chi chini lo lage la pen ke itum EPHL si asong ideology itum dolo le alang le tum phan BJP tum ideology ba alang tum nang thana ling situm ke kloi nahi tum kali ge tum ke lasi karbiang long ra tum doan sitame lahai tum kani je thap kani pru lah pen ke lahai ke lage ne thang bak be lam ka be ong kani chot pu phan chot ra tum lasi amud alam mang la lo nang li Delhi che damot MP ke hai la pen ke hadak le nang li hemprek farman ili tuma farman dei ni tuma farman karbiang long la pen ing long so farman nang li nang che song pino nang che dan pino ni tum la nang li hemprek ke hang along bangke ni tum thang nang pu dunya lama be stami la EPHL si tum ku PC claim nahi ma ku PC ke dam nahi ma ku PC ningje nahi ma pu bangke nang li la ke nang ni tum hang nang chu urdon dan nang ne lo alam bangke dei lan than ma sini di rat phan chuni di lo la pen ke alang li MP ke hai phan ta me phan pachini lo kardom